Chinese ambassador to Japan Wu Jianghao said on Friday that Japan should have a correct understanding of China from the root and truly promote the stable development of bilateral relations with a constructive attitude. Wu made the remarks at a press conference held at the Japan National Press Club in Tokyo. ぜひ日本側が客観的な対中認識を確立し、戦略的自主性をもって時代の大勢を見極め、建設的な姿勢で両国関係の安定した発展を進めることを期待します。Regarding the Taiwan question, the ambassador also warned that Japan should not interfere in China's internal affairs. 台湾問題は中国の革新的利益の革新、中日関係の基礎の基礎、越えてはならないレッドラインであります。いわゆる台湾有事は日本有事という言い方がありますが、これはまたあまりにも荒唐無稽で危ない。中国の純内政問題を日本の安全保障と結びつけるのは、非論理的だけではなく、極めて有害であります。